Tuzan lei caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in kaa thimmi Baibal ka rak rel lai. Johan chung ta si lai i Johan dal ruk chung ta kha ka rak rel lai. Caang hnihnak. Jesuh nih mizaw a damter hna tikah hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh caah mirun tampi nih amah cu an zulh. Caang sarihnak. Philip nih cun tlawmte cio ei ding hmanh ah denari tangka 200 leng men changreu a herh lai tiah a leh. A zultu a dang pakhat Peter nau Andru nih khan hika ah hin barli changreu hlum nga le nga pahnih a ngeimi ngakchiapa pakhat a um. Asinain cu tham cu mi hi vialte caah cun zei cang dah a kal hnga tiah a ti. Caang hleikhatnak. Jesuh nih cun changreu cu aa lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim i cuka i a ṭhumi cu a phawt hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nga zong cu a tuah hna i an dihlak in khim tein an ei. Caang hleihnihnak. An khim tikah a zultu kha an ei bang kha char dih hna u, pakhat hmanh hlo lak hna hlah u sih tiah a ti hna. Cucaah an char dih hna i mi nih an eimi barli changreu hlum nga khan a ṭilṭawt sei 12 khat an char. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Bawipa nih a kan zaangfah i zarh hnih chung caan kan hmannak ah damnak ṭhawnnak a kan pek caah nihin ni zongah a sunglawi tukmi ni le caan a kan hmanter caah Bawipa a min thiang thangṭhat si ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. A hika ah kan lutlai pastor thok in kan pastor hna nan dihlak cungah siseh, kan chairman si zongah kan secretary le kan treasurer cungah siseh, hika ah Elijah thlacam bu nan dihlak cungah le CEC siamah nan si zongah, cun hika siamah chinchin le ano cungah siseh, a dang min in chim khawh lomi nan tampi, nan dihlak cungah le chungtel vialte nan dihlak cungah upat hmaizahnak le lunglawmhnak ka ngei ti te kha langhter ṭhan ka duh i Bawipa nih a kan zaangfah ahcun hmaizarh chun kha thawngṭha ka rak chim te lai cu lo kha cu tu zarh kha cu lungrang le lungkhin ah kan vun peh lai. Cu dih cu kanmah peng lei le Cheras lei CCF lei ah khan Pathian nih a kan zaangfah cun caan hmang ding ka si. Dam te ka um si ahcun November ni 20 kha ka hin ra lai. Cu ti cun 22 tu ah Laitlang ah kir ding ka timi nan dawtnak hi a ngan taktak. Pathian daw hlah u law keimah santlai lo cu nan ka daw nemmam lai lo ka ti. Minung hi kan rak ruahmi tete zong cu um khawh si tiah ka chim cang Laitlang in nan dirhmun kong ah. Natin khi nanmah sin tun thazaang tampi ka lak i khualtlung mileng cungah dawt dan zong cun mi herhbaunak kongah Senthang chungtel sin cu kal ngam si ti lo ka ti nan min tu cun ka chim ti lo mu. Tahchunhnak thil ṭhitnak a si zongah lutawlnak si zongah khi khi tin lei si zongah ma cucun a dangdang kong si zongah rawl einak kong lei zongah kal ngam si ti lo hmehnak kong si zongah mu khi a free lengmang i ningzak si zong ka ti. Bawipa tu nih in cin kan piak ko hna seh. Cun hlei ten zaang hlei cawi zong in zanriah le ṭuanvo a latu nan dihlak cung zong ah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hmaizarh cu caan ka hman ṭhan ding a si ko bu ah cute cu hun langhter ta ka duh i kan sia pa chung zong ah ka lawm tuk. Thla zong na hun ka campiak chih ca zong ka lawm tuk. Laitlang ah kan umṭi tiah kan i hmu kho tuk ve hna lo, caan caan te lawng kan i hmu i tutan hi Malaysia hi Lai khawmpi lo nuam bak si ka ti. Tlawmpal ah an rak tlung a tlung ding an tam tuk. Australia lei zong kha kha kan i tong hna le ka timi zong an um len. Cun a karlak te ah khi GCCF lei a dangdang meeting zong khan caan hei ngeih khan cun va i tel ding phun khin kan si. A nuam taktak i ka ti tikah ram a dam lomi cungah khan kan i nuam tiah ka tinak si lo khan kanmah le caan hmannak zawn te tu ka hun langhternak si. Senthang Christian Church hi mimen lo nan si ti kha a phi ka chuahmi si. I Sia Silva he tu hrawng he nih deuh ala atu kha siah tan ta ha vun chim cang atu he vai zei ko zei da chim nga te ka ngai i a che ka ti zei paoh sia ke a chimmi hla saknak kong zong khan a ṭhat lo bu pi si ko bu khan hla te saknak a hun chimmi chung zong khan a lungtho ten caan hman khawh ka zuam ko lai ti te kha langhter ka duh i. A fimmi paoh cu caan an zoh thiam an ti. Minung lei ka fim tinak si lo nain thlarau nih ukmi hna cu caan zoh an thiam ti tu khi kalpi. Tuzing tuzan lei hi caan sau tuk hman cu kaa tim lo. A ruang cu Bawipa zanriah hman ding um rih. EC meeting um caah tawi deuh tein chim khawh ka hun i zuam lai. Bible ka relmi te hi ka duh tukmi si. Tlangtar ah tu zanlei caan ah tlangtar ka duhmi cu Bawipa nih hman a kan duh ti te hi tlangtar ka duh. Nangmah le keimah hi Bawipa nih hman a kan duh ti te hi tlangtar ka duhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawleicung a rak tlon len lio ah hika zawn ah kan hmuh khawhmi cu mizaw tampi a damter hna. Mithi zong kha rak thawhter hna i hmelchunhnak tampi rak tuah ruangah mi tampi nih an rak zulhnak Baibal kha a cung deuh tiah khan a hun ummi a si. Hika zawn te hi tlawmpal te von char ka duhmi cu thawngṭha zarhhnih chung kan kalpinak ah hin a biapi bik in kei nih ka char bikmi cu nan tlaih khawh ko lai tiah ka ruah. Kanmah le kalpimi cio khi kan duh khunmi te khi um. Kei nih thawngṭha ka aupinak ah ka duh khunmi cu nun in thawngṭha chim a si. Minung tampi hi pastor zong kan ṭuan ve lo caah thawngṭha hi na kan na chim lo kho men. Mi tampi cu biachim holh relnak le a Bawipa nih thlua kan chuah lem lo. Cu bantuk sining ah kan hnu zongah Lai Worship Center ka chimmi cu mi tampi nih zapi te ko ko nih thawngṭha chim zong i tim dih ding sau ka in ka ti bia. Natin zei ah dah kan nih cu kan rak i timh ning si cun kan nun in thawngṭha bia phuangtu kan si ding kha biapi tuk. Cucu hika Bible ah hin cucu fiang ten a langmi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a tuahsermi vialte kong ah hin mi tampi kha ra u ti a au bak hna lo cu. Amah nih hin rak ra u ti hi a au hna lo. A zultu a auhnak hna dah ti lo amah nih ra u ti bak lo nain mi tampi nih hin a tuahsernak an hmuh ruangah dawk an hun zulh cu. Na nun nih hin a aupi mi na nun nih a aupi mi hi ka nun nih a aupi mi hi mi tampi hi ra u tiah kan ti hna lo zongah kan nun ah an rak ratnak ding a ruang cu kan nun kha a si. Cute cu Laimi nih biatak tein kan i fian hau. Kei cu ka chim tawn mi nih duh taktak mi Pathian nih an nun ah rian a ṭuan taktak i Pathian nih thinlung ram ah a ṭuan taktak mi hna minung hi lungkua chung i an i thuh zong an kawl hna lai ka ti. Mi tampi cu mi nih kawl loin mah tu nih kan kawl hna. Laimi nih cucu kan i ralrin ngaingai awk zong khin ka lung ah chuak ngaingai. Rian zong hi atu va le tu cun va kawl a hauh caan tampi um khi kan che nih a dang cio mu. A zeimawzat kong ah cun rian tu nih kawlmi minung si ding in dawk kan rak fel ve zong rak hauhnak tampi um cu. Cucu Malay umnak ah cun nan umnak tu cun a ral kah kho men. Chim duhmi cu kanmah nih hin rak rau rak rau tiah kan ka in ka ti u ka ti u tinak nakin midang nih nunram zoh in kawh auhmi tlaihchanmi minung si ding cu a biapi taktakmi a si. Cucu Jesuh Khrih nunnak hrimhrim nih a kan cawnpiak. Tutan ah a biapi bik ka kalpimi cu Jesuh Khrih lam dawk ka chim peng. Jesus way ka chim peng. Jesuh Khrih lan sin ka chim peng. Minung lan sin nain a biapi deuhmi cu Jesuh Khrih lam si khah. Cute cu kan nun ah kan ruah ding ah a dot khatnak tiah chim ka duh. A biapi tein a tang deuh i a dot hnihnak lei dot thumnak lei chim ka duh bikmi cu hika zawn ah Jesuh cu tlang pakhat cungah a kai i cuka ah cun a zultu hna khan an ṭhu a ti. Judah mi nih thil pipa kan tuah cang lai an thin an dir lo. Laimi he kan i khat lo. Laimi tu cu kan ṭhut ahcun mi zei rel lo khi a lo. Judah mi nih cun thil pipa kan tuah cang lai an ti cun an ṭhu an nih cu. An ṭhu i cu ahcun Judah mi lanhtak puai kha nai cang ti lanhtak puai kong tampi ka chim cang i ka nolh ti lai lo. An sunsak tukmi an lanhtak puai a naih cang ca khua hei zoh i mi an rat lulhmalh kha a hmu a ti Jesuh nih. Mi tampi kawh auh lem loin Jesuh nun zoh in a rami minung an tam tuk tikah cun cu tikah cun Philip a zultu khai thawh. Philip kha timi cu hi hna vialte ei dingah hin zeizah dah hihi a si lai ti kha an ei dingmi kong kha a hun hal tikah Philip nih aa thawh i tlawmte cio an ei ding hmanh ah denari 200 leng men a dih lai a ti. Denari hi hi lio caan ah an rak hmanmi phaisa a si. 200 kan timi hi taman minung i an rianṭuannak i kum khat an hmuhmi thlahlawh bantuk a si. A tam ngaingai. Tahchunhnak an keimah thlahlawh in kan tuak sun Kawlram phaisa ting sarih le 20 ei mi ka si. Cucu 12 in kan phawt ahcun kan vun tlaih thiam ngaingai ding khin an nanmah malen cun van i tuak ve law. Cucu anmah lio chan i taman minung nih an thlahlawh i kum khat ca tluk si a tam tuk. Cu zei ruangah dah Philip thengte hi a auh ti hi ruah awk a um ti an ti. Philip hi an ca an ṭial tawnnak ahcun a zultu lakah khin eidinnak lei ṭuanvo a latu a si ti an ti. Judah Iskariot si ahcun tangka kengtu a si ti bantuk khan ṭuanvo an hun i pekmi si. Cu ahcun Philip nih hi an ei ding ahcun denari tangka 200 leng men a herh lai caah zeitindah ti kha a si khawh lonak lei khan minung a si ve caah a leh. Nihin ni ah hin kan piakmi kan Pathian nih bia a kan hal tawn ve mi hi minung lei khel in a si lo a si kho ti kong ah bia a kan hal ṭheo tawn cu. Minung sinak cun cu ti ne kha ti ne ti hi tampi kan chim chim lo awk zong cu a ṭha ve lo minung pei kan si cu. Natein amaru tein ar i thupmi kan philh lo ding cu kan biakmi kan Pathian hi kan ruahmi leng in aa phuangtu Bawipa si ti philh hna hlah usih. Nangmah nih lam a um ti lo tiah keimah nih lam um ti lo kan timi hi a caah lam an um dih ti hi zumhnak in kar kan a kan hngalhternak Baibal a si. Zumhnak taktak kan timi hi a um ciami chung aa phuan khi si lo. A um rih lomi tun aa phuan si hallelujah. Nihin ni ah cucu a nungmi Pathian a zumtu hna nun nih kan ngeih hau. Zei theng khi kan va si lai cupi tiah kar chim duh dihnak si loin minung lei khel in a si kho ti lo kan timi tawn kan ti tawnmi hi kan ruahnak pin lei ah hin Bawipa nih rian a ṭuan tawnnak khuaruahhar Pathian a sinak muisam hika fiang tein kan hmuh khawhnak a si. Cu ahcun a zultu dang pakhat Peter nau Andrew nih khan hika hin a ti barley changreu hlum nga aa kenmi le nga pahnih te aa kenmi ngakchiapa te um e sinain cu zong cu zei cang dah a kal lai tiah a ti ṭhiamṭhiam. Hruaitu rak sinak ah ṭuanvo rak khitnak ah hin minung lei khel in an rak ruahmi thil tampi a rak um ve ko. Nihin ni ah kan zumhnak kan timi hi zei bantuk member na sinak zongah zei bantuk hruaitu kan sinak zongah ka chim lengmang kha. A biapimi tu cu zumhnak ah kan ṭhawn ding tu kha a biapimi si. Nihin ni ah mi tampi cu a chimtu na an nan zumhnak a ngan deuh a ṭhawng deuh tiah ka chim lengmang. Hika zawn ah hin ṭuanvo khinhmi an rak si ve nain an ralchiatnak te kha a lang. Nihin ni ah cute cu kan rampi kong zongah fak pin kan nun ah um seh ti ka duh. Minung sinak in hin lung a pit hnit a pit an ti Lai holh sit in cun hnit a pit ti cu a ruah awk khi um ti lo. Natein kan nih kan biakmi kan Pathian cu khuaruahhar Pathian si ka duh tukmi biafang cu dingthlu lairel Pathian a si. A dingmi Pathian a si. A dingmi Pathian nih hin dinlonak hi zeitluk man in a corh ko i a ṭhan tuk zong ah khakha a khun a pe beh hna lo. A karlak tu ah kanmah kha ṭhawn ve a hau. A karlak tu ah kanmah kha dirhmun fek ngeih kan hau. Favai bantuk kan si lo ding a biapi tuk. Favai cu vamhnak kip ah a vai. Zumhnak kong ah hin favai bantuk in kan um lo ding tu cu a biapi. Ngaidi bantuk zumtu kan si lo ding biapi. Thingṭha bantuk zumtu kan si ding biapi. Ngaidi cu na altar le vuk tiah a kang lai nain anih cu a ṭil a um lo caah rawl chumh khawh a si lo. Thingṭha cu ṭha tein na ti i ka ti ahcun a ṭil a ṭhat tuk caah rawl kan chumh khawh i rawl kan chumhmi kan ei tikah kan damnak caah a si. Nihin ni ah kan zumhnak cu cucu bantuk a si ding zong kha a kan cawnpiak. Cu cu tham cu cu zei cang dah a kal hnga a ti natin a put ṭhiamṭhiam. Cu te cu ka van uar ngai. Chikkhat te cu Andrew zong nih hin a van khi a lung khi a hring pah natin e tiah a ti. A tawinak chim cun ngakchia pa te nih a putmi te barley changreu le cu nga pahnih te cu an vun put. Ngakchia pa te hi an ti mi kum tling si rih lai lo tiah an ti Bible hrilhfiahnak ah. Hika zawn hi hmai zarh ah tampi ka chim te lai. A nu a rak fel tuknak kan hmuh. Hringtu nu ṭha kan timi nih cun an fale an pawkhimnak an tuak peng. Hringtu nu thlarau ram ah nu ṭha nih cun a fa hi Pathian dawtnak lei ka a hlannak dingah lam a sial piak peng lai. Chia school thlah hna hi kan huam a hau. Pathian bia an cawnnak ah tha kan pek a hau. Hmaizarh ah tam deuh ka chim te lai ma kha cu. Ngakchia pa te ngakchia te sinan dok aw Bawipa ton a duhnak lungthin hi mirang in ka chim sun burning desire a ngeih cu. Bawipa ton duhnak a ngeihmi lungput hi phelh khawhmi mei bantuk a si lo. A kham khawhmi si lo. Ka nu ti lai cu Bible sin cu a dihlak an ṭial lo ca Johan ah a dihlak ṭial ahcun vawlei cung vei rili zat zong nih a daih lai lo ti sa. A te sa in ṭial lo na a fian dingmi cu ka nu Bawipa timi a ra lai ti ka theih ve ka va tong duh ve ti lai cu a nu nih um ko a ti lo. Kal dingin tha a pek leng ah a ei dingmi a pawkhimnak ca dawk a timhtuah piak dih cu nu ṭha nu fel a si. Hmaizarh ah tampi ka peh te lai CE Sunday ah Bawipa nih a kan zaangfah cun. Mah cu te cu a rak put i kum tling lo te a si na tein a zumhnak cu a puitling taktak mi si ve ti khawh a si. Bawipa aa ruahchanmi te a ngan tuk. Aa ruahchanmi te hmuh a duhnak te a ngan tuk. Nihin ni ah biakinn na rat ka rat tikhin Bawipa hmuh kan duhnak he a ngan lo sual lai ti ka phang. I tonnak men sual in na rat ahcun na rat kha ṭha lo ka tinak si loin kan ton duhnak te hi nganter deuh hna usih ti chim ka duh. Pathian kan thangṭhat kan ti tikah Bawipa he kan i ton chinnak, a dawtnak kan rel chin an ngan chin chin ding khi kan rian a si. I tonnak luklak hna i pumhnak caan hman cu a pam ka ti tuk. Cute cu a karlak ah tenh ka duh. Barley changreu hi anmah lio chan ah Palestine hrawng ah hin misifak nih an eimi si an ti. Nga a hmanmi te hi amah Greek biafang cun opsaria ti a hman. Nga taktak a picalmi pawl khi isthas ti a hman cu Greek nih. Ai ka a hmanmi nga hi isthas si lo opsaria si. Nga hme tete zapi nih ei duh lem lomi nga a si. Barley changreu kan timi cu taman lutan sa nih an eimi nangmah le keimah bantuk i santlai lo nih eimi nga te si ta the khi misang nih eimi rak si lo. Cu te cu Bawipa sinah an hun phanhter tikah cun Bawipa nih thla a cam i a pa sinah thla cam i a hun karh ciammam i cu vialte cu ka Bible an ṭial ning a si ahcun hi lio chan ah hin annih cu pa le nu le ngakchia an rel lo caah mi thong nga rawl a dangh hna kan ti tikah thong nga leng pin si lai ti kan mitthlam ah cuang seh ti ka duh. Ngakchia le nu an rak rel hna lo caah cu vialte einak le khimkhahnak dingah a cang. Nihin ni hi Bible nih a kan cawnpiakmi a dot khatnak ah chim ka duhmi cu na nunnak ka nunnak hi vawlei ah hin taman te kan si ko zongah mi zeimaw cu ka chim lengmang kha nun hmanh a huam ti lomi tampi kan um. Kei ka nun le nun lo cu ka chungkhat ca zong san ka tlaihnak um lo. Ka um le um lo hmanh an ka thei lo. Kawl holh chim cu a ti hmanh hmanh an ka piuh lo tiah ti khawh si. Khrihfabu zongah hin kei tham cu kei tham cu mi nih zei rel lomi te ka si tiah ti khawh si. Na nunnak ka nunnak hi kanmah tein kan i tah tikah hin caan tampi ah mi zeimaw cu an i uar tuk lio ah an rak i uar tuk lio mi zeimaw cu nunnak lak a duhmi zong tampi vawlei ah um a si. Kan nunnak hi santlai lo te a si zongah dawtu Bawipa sinah nun phaknak taktak kan ngeih cun kan nun vialte kan thlen dih. Kan nun vialte khuaruahhar a kan thlen i cu nga te le cu changreu nih a langhtermi cu santlai lomi nih eimi te a si ko nain Bawipa sinah a phanh tikah cun Bawipa nih a karhtermi nunnak ngeitu kha cucu kan si ve nak hmanthlak a si. Nihin ni ah na nunnak kongah ka chim lengmangmi ka nolh ṭhan si ahcun lungbuai in um bak hlah. Nangmah te lawng na phorh hi phor bak hlah. Nangmah lawng na phorh i keimah lawng ka phorh ahcun nun kan huam lo kho men. Kei cu zeihmanh lo pi ka si tiah kan ti khawh men. Sinain Bawipa nih a kan hngalhtermi cu retheimi le thilritmi hna ka sinah ra u. Dinhnak kaan pek hna lai. Ka seinam cu a bei a nuam i a zaang a kan titu Bawipa si. Hallelujah. Nangmah tein na thilrit i phorh hrimhrim hlah. Na phor kho lai lo, an nenh lai. Keimah tein ka thilrit kaa phorh bal lo kei zong zei ruangah a ka phorh piaktu Bawipa um ti ka fian tuk ve ca si. Nangmah tein maw vawlei kar hlannak hi i tim sual hlah. Na nunnak ah lampial ah na phan lai. Dirkamhtu ṭha zong nih khan a ka dirkamh rua na timi zong nih an in dirkamh theng le lo. Na pial tikah doktu zong na ngei lo kho men. Natein kan nunnak hi Bawipa sinah kan retheihnak vialte, kan thilrit vialte kan chiah ahcun kan thilrit vialte a kan chawng dihtu Bawipa a sinak kan i fian ding a biapi tuk. Naite zongah Lai Worship Center ah ka chimmi te pakhat tlawmpal te ka hun nolh lai. Minung hi mi vialte caah VIP kan si lo. VIP timi cu a biapi tukmi minung tinak khi si. Mi zeimaw cu tahchunhnak ah nanmah santhang lak hmanh ah nanmah le nan khua ca cio lawng khin santlaimi nan si kho men. Minung cu makha vawlei phung si ko thinhun awk zong um lo. Keimah zong hi mi tampi caah santlaimi ka si lo kho men cu. Natin ka ruah lengmang tikah hin kan nunnak ah kannih cu Bawipa ca a biapi tukmi minung kan si ti philh hna hlah usih. Na nun hmang in dawk mi tampi damnak rian Bawipa nih ṭuan a duh cu. Keimah nun hmang in dawk mi tampi rian ṭuan a duh cu. Mi tampi ca rian ṭuan a duh cu. A biapi lo kei ka mui cu hawi ka lo lo ti bak hlah u. Hawi sining zong ka phan lo ti bak hlah u. Bawipa ca a biapi tukmi minung kan si ti hi nolh ṭhan ka duh. Nga te hi nga le barley changreu hi Bawipa nih a hun karhter. Cucu ngakchiapa te nih aa kenmi te kha Bawipa sinah a phanhter ca si. Nihin ni ah na kut in aa kenmi le kaa kenmi hi a biapi tuk. Na sinak hi a biapi tuk. Keimah nih kaa sinak hi a biapi tuk. Pathian ram kauhnak caah le kan rampi damnak ding caah na kut naa kenmi kaa kenmi hi a biapi tuk. Cucu fakpin kan ruah chin ding biapi. Nan retheihnak a tam tuk ti ka chim lengmang ko kha. Natein rawl kan ei tikah fangkul men kan ei deuh ding kha fanghra men deuh ei i a cheu kha midang an dam ve nak ding ca hman thiam cu hi Bible nih a kan cawnpiak. Ngakchia pa te nih a ei dingmi amah lawng nih ei selaw khim tein dok ei ve lai cu. Natein amah nih a nun sinak kha a ei dingmi kha chiahtak riangmang in mi vialte khim khahnak a tuak caah cute cu Bawipa sinah dok a hei ap cu. Kan nunnak kanmah tein kan nun ding tiah cun tampi pei thil ṭha ṭha nan i hruk ko le cu tiah ka chim peng. Na chungkhar na ruah ve hna ruangah, na miphun na ruah ruangah nihin ni ah nangmah kha i sum tein na kalpimi thil tampi ti ka fiang tuk ko, kan fiang tuk. I pe chin rih ko hna usih. Nan hummi te hi kan miphun damnak zong a si ti theih a hau. Pathian ram kauhnak ca dingah Bawipa nih a niam bikmi nauta bikmi zohkhenh ding rian zong a kan fial ti hi nan hngalh dih kan hngalh dih bantukin cu bantuk ca kan nun hi kan kut hi hum si loin samh ding kha Bawipa nih ṭuanvo a kan pek. Zeitluk in dah na kut hi na samh rih lai ti hi a biapi tuk. Tawi tuk hoi hna na ti sual si ahcun miphunpi a ruh in dawk a um thluahmah cang cu. Kan Chin miphun a ruh le a zeihmanh a tit um ti lomi sining ah hin nangmah nih naa hummi te hi a biapi tuk ti hi nolh ṭhan ka duh. Cucu nun cu Bawipa nih thlua a kan chuah i lungkhat tein kar kan hlan ahcun a karhter lai i mi tampi damnak ding ca Bawipa nih thluachuahnak pe le hallelujah. Nihin ni ah hin kan nun hi ka chim lengmang kha saupi kan nunnak ding si lo hi vawlei hi hakkauh tuk laklawh in phaisa tam tuk i khon tuk khi a ṭha ko eh. Natein kanmah ca lawngpi hman ding caan si lo. Nihin ni leng ah hin kan miphun nih harnak zong tong ti hlah usih ti hi kan thlacamnak a si. Minung hi mu dawtnak taktak kan timi kan herh lio caan te i an kan tuahpiakmi khi dawkaw men in chim cawk lo su. A ngaih tuk hnu cu va pe len zeihmanh ka yu saih lai lo. Nihin ni kan sinah kan herh bik lio caan ah hin nangmah pakhat te na biapi tuk. Kei cu um ko seh um ko seh na ti ahcun innpi khi tlakrawh in sakmi inn hi tlakrawh pakhat te kha a poi lo kei cu kei cu na ti ahcun cu inn cu a kua thluahmah lai. Mikhat pakhat cio nih ti cio ahcun a kua dih lai i cucu thli le ti tampi a luh lai caah a donghnak ahcun ṭihnak, phannak le purhnak a chuak lai. Kan nunnak ah Khrihfa kan sinak, kan miphun kan i dawtnak ah hin kan nih hi a awntertu ma kan si, a benhtu dah kan si ti hi kan tlakrawh tlang khat te biapi tuk ti hi nga nih le changreu nih a chim duhmi si. Santlai lo te a si ko na tein mi tampi khimkhahnak ding cah Bawipa nih thlua a chuahmi a si. Bawipa nih na thinlung tak tein ka nunnak tak tein ka nunnak hi ka pek i na pek ko cun hman loin a kan um bak lai lo. Lungthin tak tein pekmi Bawipa nih a cinken dih. Midang nih an cinken le cinken lo buai hlah. Bawipa nih a kut chungah a chiah cangmi sining hi midang nih chuh khawh zong si ti lo. Cu nun te cu hi Baibal nih a kan cawnpiakmi si. An ei dih leng hmanh a dok aw, an sei an charmi a ṭilṭawt zeimawzat a tan rih cu. Bawipa nih thlua a chuah cangmi nun hi minung ruahnak nih a ban kho lomi sining ah a si. Nihin ni ah cute cu hi Baibal nih thazaang a kan pekmi si. Vawlei kan sakmi inn hna hi kan hnangamnak an rak si lo. Kan i dornak tiah kan rak timi kan rak sakmi run inn hna hi kan rak himnak taktak an si lo. Kan i khonmi kan sui le kan ngun kan timi hna hi damlonak taktak an chuah ahcun khi an a kan thlopnak ah zeimawzat cu a za ve ko nain kan damnak taktak a si lo ti te zong hngal hna usih law cute cu tu ah thla in ka von sak lai i Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.